Txoj kev hlub poob kua muag, muaj koob pab yeeb ntsha, yaj yuam zaj dab neeg. Ntu thib 2 daim 31. Thaum no Yaj Huam thiaj li muab Nkauj Ntsuab lub cev tuag puag nqa hlo sawv los hais rau Muaj Koob hais tias, Muaj Koob, suav txij hnub no mus koj thiab kuv wb tej kev yeeb ncuab ces tag rau hnub no lawm nawb. Txij no mus kuv yuav tsis tuaj tsim teeb meem tsim kev kub ntxhov rau koj lawm, ho koj los ib yam thiab tsis txhob tuaj tsim teeb meem tsim kev kub ntxhov rau kuv. Ho hais txog kev tsov rog ntawm Yaj Yuam lawv tsev neeg thiab lawv lub teb chaws los yuav tsis muaj ntxiv lawm. Kuv mam mus saib xyuas thiab hais kuv cov tib neeg txwv tsis pub tuaj hla dhau rau huab tais zaj dawb lub teb chaws. Muaj Koob, koj pab xa xov mus rau huab tais zaj dawb, kom huab tais zaj dawb saib xyuas nws cov tib neeg txwv tsis pub tuaj hla dhau rau kuv teb chaws thiab, es peb ob lub teb chaws no thiaj li yuav muaj kev thaj yeeb tau. Ho hais txog ntawm Yaj Yuam neb, koj yog tus tau Yaj Yuam lawm, ces thov kom neb mus ua neej rau saum qaum ntuj sib sib hlub nawb. Thaum hais tag li no xwb, Yaj Huam cia li puag Nkauj Ntsuab lub cev ya plawg rov mus rau huab tais zaj liab teb chaws lawm. Thaum no Yaj Yuam thiaj li maj nrawm nrooj los mus khawm nkaus Muaj Koob thiab hais rau Muaj Koob hais tias, Muaj Koob, koj puas ua li cas? Kuv thov txim os, tej teeb meem no twb yog tim kuv xwb. Muaj Koob kuj teb rau Yaj Yuam hais tias, Kuv tsis ua li cas os Yaj Yuam, thiab tsis txhob hais li koj, twb yog tim kuv thiab es Nkauj Ntsuab thiaj li tuaj tsim tej teeb meem no rau koj thiab. Es Yaj Yuam, Nkauj Ntsuab muab koj coj mus rau qhov twg lawm, thiab Nkauj Ntsuab puas ua li cas rau me nyuam neb no? Yaj Yuam kuj teb rau Muaj Koob hais tias, Kuv muaj ib plab me nyuam thiab es Nkauj Ntsuab kuj tsis ua li cas, tsis ua phem rau kuv os. Tab sis Nkauj Ntsuab muab kuv coj mus kaw rau hauv qhov tsua lawm, es koj thiaj li tsis pom kuv xwb os Muaj Koob. Thaum no Muaj Koob thiaj li hais rau Yaj Yuam hais tias, Yaj Yuam, me nyuam neb tsis ua li cas ces zoo lawm, es yog li ces wb rov mus rau saum qaum ntuj Yaj Yuam. Ntev ntev no ntshe niam thiab txiv nkawd twb tos tos wb lawm os. Ces Muaj Koob thiaj li coj Yaj Yuam los mus rau qaum ntuj lawm, los mus ua tshoob ua kos raws li qaum ntuj txoj kev cai. Ces Muaj Koob thiab Yaj Yuam nkawd kuj los ua neej nyob rau saum qaum ntuj sib sib hlub. Lub sij hawm tsis ntev tom qab xwb, Yaj Yuam kuj los so tau ib tug me tub ntxim ntxim hlub heev li lawm thiab. Koj rov qab xa cov tshuaj tuaj rau kuv, koj xa los muaj 12 peb lub rau kuv lawm, es kom kuv lawv noj lawv twb zoo tas lawm, lawv tus tub sib yuav mas tus lawv tsis tau muaj nyiaj, lawv muaj nyiaj lawm, yuav nws kom kuv lub maiv 100 lawm, kuv tsis nco mas kho kuv lub nib lawm, kuv tsis los lawm, nws kuv rov qab tau nib tshiab lawm, nws kom koj rov qab xa lub di tsis qub dua. Kwv Nkauj, neb twb noj ob taub yuav luag tas, ib teg mob twb zoo ntxwv, koj rov qab nkwm ob taub rau ib no, saib koj nkwm tau hnub twg tias koj li tsuas hais, ib noj tas tias yuav maj noj lawm hab. Tus me leej nus Nkauj, kuv yog ntshai tus niam ntxawm os, es kuv twb yuav koj li peb thauv tshuaj los noj, thaum kuv noj kuv thauv zoo, es kuv ua tsaug rau koj cov tshuaj, koj cov tshuaj zoo tiag tiag li os, es kuv ua tsaug rau koj cov tshuaj, yog kuv tseem yuav ntxiv thiab tag kis no kuv tseem mus nqa rau kuv tus niam hlob uas ntshai niam hov ob thauv coj los noj hab, kom kuv tus mob zoo es kuv ua tsaug, kuv tseem yuav ntau ntxiv los lub sij hawm no tsis tau muaj nyiaj li, kuv Ua tsaug rau koj cov tshuaj. Ntsej qau tau 40 lub xyoo, tsuas yog tuam txhab LifeVantage thiaj li yog tib lub muaj peev xwm tsim tau lub tshuaj Protandim los cheem tib neeg txoj kev laus. Protandim tau tshaj tawm los ntawm xov xwm TV ABC, NBC thiab PBS, kuj raug teev tseg nyob rau hauv Wall Street Journal, thiab tseem muaj piav nyob rau hauv Doctor Sanjay Gupta phau ntawv tshuaj Chasing Life, yog phau ntawv qhia txog kev cheem txoj sia nyob mus tas ib sim neej. Tus tsim tau cov tshuaj no yog Doctor Joel McCord, nws yog ib tug tub txawj txeeg ntiaj teb paub coob txog kev tsob fawb yam muaj txoj sia. Doctor Joel McCord yog tus tho kev tshawb tau cov kuab tshuaj cheem hnub nyoog, xws li yog superoxide dismutase. Nws tes dej num no tseem ceeb thiab tau txiaj ntsim zoo kawg nkaus thiaj muab zwm tseg rau hauv ntaub hauv ntawv. Lub txiaj ntsim kev tshawb fawb tau thiab tsim tau cov tshuaj cheem hnub nyoog no, Doctor Joel McCord thiaj tau txais kev txhawb qhuas yog lub txiaj Alien Crescent Medal. Lub txiaj no yog ib lub txhawb qhuas rau cov tub tshawb fawb ua tau tej yam tshiab tshiab tshwm sim los, yam nkaus li cov tub txawj ntxhais ntse tau kev txhawb qhuas dhau los mus, xws li yog Pierre thiab Marie Curie, Alexander Graham Bell, Orville Wright, thiab Henry Ford. Doctor Joel McCord tau siv tag nrho nws lub neej coj los tso rau txoj kev tshawb fawb thiab tsim tau cov tshuaj cheem leej tib neeg hnub nyoog uas muaj ntau yam sib cuam tshuam hais txog hnub nyoog laus thiab hluas. Nyob rau txhua txhua xyoo, tib neeg coob leej ntau tus tau siv nyiaj txiag los ntau heev los mus yuav txiv hmab txiv ntoo thiab tshuaj coj los noj cawm lawv cov hnub nyoog kom tsis txhob txawj laus. Tab sis hais txog cov txiv hmab txiv ntoo thiab cov tshuaj lawv siv los mus no, tsuas pab tau kev cheem hnub nyoog rau lawv tus kheej, ib lub tua tau ib tug kab mob xwb. Protandim yog ib yam cov tub tshawb fawb tshuaj tau pom zoo yuav mus tua cov roj ntsha ua kom koj laus ntawd tuag zuj zus mus. Ib hnub noj ib lub, koj noj mus kom puv 30 hnub, cov kuab tshuaj cheem hnub nyoog ntawd yuav loj hlob thiab ua hauj lwm thoob plaws hauv koj lub cev. Ces chim no cov kuab tshuaj zoo yuav mus tua koj cov roj ntsha ua kom koj laus ntawd ib lub muaj peev xwm tua tau 1 lab tus kab mob. Protandim yog hom tshuaj yuav muab koj lub cev thiab tej roj ntsha hloov kom khiav zoo khov kho rov qab tuaj. Protandim yog ib yam tshuaj tshiab thiab cov tub txawj txeeg tshawb fawb tsim los mus pab txoj kev ceeb laus, yuav pab txo koj tej roj ntsha yam phem yam tsis zoo tawm mus. Tom qab noj puv 30 hnub koj yuav mloog koj tus kheej zoo li hnub nyoog 20 xyoo lawm xwb. Protandim tau txais kev pov hwm los ntawm tsoom fwv Meskas peb tsab cai, tsis muaj leej twg yuam cai tau muab tawm ua dua qauv tshiab lossis lwm lub khw yuav muag tsis tau, tsuas yog LifeVantage thiaj muag tau Protandim xwb. Tsev kawm ntawv qib siab thoob plaws ntiaj teb tau nqi peev thiab los mus tshawb fawb txog lub tshuaj Protandim no rau lawv ntiag tug. Twb yog vim xav tshawb kom paub tseeb hais tias qhov tseem ntsiab ntawm lub tshuaj thiab cov xwm txheej yog vim li cas thiaj yuav tiv thaiv tau txog tib neeg lub hnub nyoog qhov laus thiab hluas. Yam khoom twg ua tawm ntawm peb tuaj, yuav tsum yog cov tub txawj los mus soj ntsuam dhau lawm peb mam li tso tawm. Niaj hnub nim no muaj ntau yam tshuaj nyob rau tom khw yeej tsis muaj tej pov thawj no li, cia li muag tawm lawm xwb. Protandim yog ib yam tshuaj yeej muaj kev tshawb fawb txaus nkaus lawm, nej tso siab rau tau.